IFM News. Lokal. Ti pa nagtulong iti sa bali at tao kang ruraan na kadagiti ubing ket maysa kadagiti kasasayaatan ang maaramid iti komunidad. Dayta ti prinsipyo ti PNP San Nicolas Advocacy Group nga isu ti unay da kadagiti umili. Kunan ni presidente iti biyang iti PNP San Nicolas Advocacy Group ani Miss Mona Lisa Singson ket nangi paramanda kadagiti ubing iti naiima sa makabsug amakan. Kastapay anang leksyon ti PNP kad hindadulwan ni PSSG Glyceril Valencia kanang ipaida iti sang kabasit a regalo kadakwada. Dati man nga rod dito ay Katuging Elementary School nga umay nangited ken nangipaay ti outreach and feeding program kadagiti 21 nga learners iti grade 1. Kadwatay nga rod iti personnel iti San Nicolas Municipal Police Station. Watay nga rod iti advocacy group tayo nga nangipaay ti ayat from MMPEG, Scout Riders, Pantay Bayan, Chassis ni Pastor Vivit, interns iti Northwestern University, kastamet iti Philippine Pharmacist Association, Ilocos Norte Chapter. Mainaig iti daytoy ket napalaos ni panagyaman ni Mr. Bernardino Vicente, School Principal 2 iti Katuging Elementary School. Thank you very much of the visit of the Philippine National Police San Nicolas office, and thanks for their motivational project to pupils in the school, feeding program of their part of their objective in their duties and responsibilities as Philippine National Police employees of Republic of the Philippines. Kabayatan na nagipagbaset pa iti OJT sa manipod kadagiti prestigyoso ang pagadalan dito Ilocos Norte iti daytoy nga outreach program ti PNP San Nicolas Advocacy Group. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM.